Dzień dobry Państwu. Listopada to dzień, w którym my, Polacy, czcimy jedno z największych wydarzeń w naszej historii. Prawdziwie radosna to data, bo przecież przyniosła Polakom zwycięstwo i upragnioną wolność. Tak właśnie chcemy ją czcić. Radośnie. Witamy Państwa na 16. lekcji śpiewania patriotycznego. Zapraszamy do radosnego świętowania Święta Niepodległości. Organizatorem dzisiejszej lekcji śpiewania jest Stowarzyszenie Komitet Obywatelski Śląska Cieszyńskiego. Honorowy patronat nad 16. lekcją śpiewania objęli burmistrz miasta Cieszyna, pani Gabriela Staszkiewicz, którą proszę o parę słów. Drodzy mieszkańcy Cieszyna i przyjezdni goście, wiem, że wiele osób przyjeżdża specjalnie do Cieszyna właśnie na nasze patriotyczne śpiewanie i bardzo się z tego cieszę. Myślę, że teraz oklaski należą się dwóm osobom, które od początku prowadzą i organizują to patriotyczne śpiewanie, czyli pani Janina i pan Zbigniew Cichomscy. Pani Janina tutaj stoi w takiej zielonej kurteczce. Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, myślę, że te nasze książeczki z wersjami pieśni patriotycznych to już jest prawie kolekcja, taka właściwie wartość kolekcjonerską będzie miała. Także jak Państwo macie wszystkie, to serdecznie gratuluję. Bardzo się cieszę, że nam pogoda dzisiaj dopisała. Będzie nam ciepło. Czasem nam się zdarza, że pada deszcz, ale to nikogo nie odstrasza. 3 maja staliśmy tutaj i siedzieliśmy w strugach deszczu i śpiewaliśmy z głębi naszych serc. I mam nadzieję, że dzisiaj też sobie pośpiewamy. Wszystkim Państwu życzę jeszcze raz radosnego świętowania i do śpiewania. Dziękuję. Honorowy patronat nad 16. lekcją śpiewania również objął pan starosta powiatu cieszyńskiego, pan Mieczysław Szczurek. A teraz, proszę Państwa, chcielibyśmy sobie wszyscy razem zrobić zdjęcie. Także za chwileczkę tutaj stanie pan fotograf i proszę się ładnie uśmiechnąć, albo można machać, albo co tam Państwo sobie życzą. Także zapraszamy pana fotografa. Publiczność też będziemy... O, jest pan fotograf. Już stoi. Proszę Państwa, teraz uśmiech i do wspólnego zdjęcia. 3, 4! Wydanie śpiewnika na żołnierskiej służbie zostało sfinansowane przez miasto Cieszyn oraz organizatora lekcji śpiewania Stowarzyszenie Komitet Obywatelski Śląska Cieszyńskiego. Wsparcia finansowego dzisiejszemu wydarzeniu udzielili Bank Spółdzielczy w Cieszynie, Zakład Inżynieryjno-Budowlany Stanisław Bajda, Arkadiusz Wach, Irena Molin, Maria Molin-Raczyńska oraz wspomniani już Janina i Zbigniew Cichomscy. Realizacja naszego dzisiejszego śpiewania jest możliwa dzięki zaangażowaniu nieocenionego aranżera i akompaniatora pana Bogusława Haręży. W śpiewaniu aktywnie nas wspierają aktorzy sceny polskiej teatru w czeskim Cieszynie, a wśród nich Małgorzata Pikus, Lidia Chrzanówna-Pochroń, Halina Pasekowa,
Barbara Szotek-Stonawska i Dagmara Foniok. Jest z nami oczywiście dyrygent chóru wyszobramskiego, pan Piotr Sikora. Konsekwentnie od 8 lat w śpiewaniu towarzyszą nam również Justyna i Arkadiusz Sztwiertnia, Maria Czana oraz Ruta Haręża. Dzisiejszy koncert mają przyjemność poprowadzić Grzegorz Widera oraz Zbyszek Radek. 16. lekcja śpiewania została objęta patronatem medialnym Radia 90 FM, Głosu Ziemi Cieszyńskiej i portalu Beskidzka 24. A teraz, proszę Państwa, otwieramy nasze śpiewniki. Pierwszą piosenką jest Na żołnierskiej służbie. Słowa i muzykę napisał Adam Kowalski, poeta i legionista. Pieśń opowiada o szczęściu i powodzeniu żołnierza, bagatelizując trud bojowy. Żołnierzowi wszystko przychodzi nader łatwo, a jedynym, o czym marzy, to żeby kochała go cała ojczyzna. Pierwsze koty za płoty. To nie był tytuł piosenki. Następna piosenka to Towarzysz. Pieśń rycerska z XVII wieku. Pieśń jest deklaracją miłości do dziewczyny i gotowości oddania życia za ojczyznę, którą rycerz bojownik deklaruje nawet w obliczu śmierci.
Wołają ze Ździebeczko. Wesoła, marszowa piosenka o żołnierzach, którzy maszerując przez miasteczko śpiewają, aby zwabić do okien dziewczęta. Co nie jest takie łatwe, gdy na straży stoją ich matki. Śląskie tango to piosenka o wyraźnie śląskim klimacie. Rzecz dzieje się pod Cieszynem, a bohaterami są Sztygar i jego dziewczyna. Słowa napisał Zbigniew Drobik, a muzykę Aleksander Miszułowicz. Niedzielny wieczór pod Cieszynem. Przecież chcę Trojaka tańczyć z nią.
teraz, proszę Państwa, Piechota. Znana i lubiana piosenka, powstała prawdopodobnie pod koniec I wojny światowej. Popularność zyskała dopiero w latach międzywojennych. Melodię skomponował literat, kompozytor i pułkownik Wojska Polskiego Leon Łuskino. Autorem tekstu jest Bolesław Lubicz-Zachorski. Znanych jest 5 wariantów tekstu, z których ostatni jest piosenką partyzancką z czasów II wojny światowej. Autorem słów jest Władysław Syrokomla. Korale to typowa dumka kozacka, opowieść o kozaku spiesznie powracającym do ukochanej dziewczyny ze sznurem czerwonych korali. Ale dziewczyna nie może już ich przyjąć, więc kozak ofiaruje je Najświętszej Maryi. Dziewczyny, boją cię ocali.
Marsz, marsz Polacy. Pełna optymizmu pieśń zapowiada, że rozproszeni po całym świecie polscy bojownicy pokonają wroga, a ich trudy walki zostaną nagrodzone. Nagrodą odpoczynek, ojczystej zagrodzie i przywrócona ojczyźnie chwała. Rozproszeni po wszym świecie bez ojczyzny ludzie, zeszliśmy się wreszcie przecie przy wojennym trudzie. Zeszliśmy się wreszcie przecie przy wojennym trudzie. Marsz, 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 marsz Polacy, marsz dzielny narodzie. Odpocznijmy polskie pracy w ojczystej zagrodzie. Odpocznijmy polskie pracy w ojczystej zagrodzie. Z wiosną zaszli droga naszą, pocałują konie. Sławą polskiego pałasza zaćmi polskie dłonie. Sławą polskiego pałasza zaćmi polskie dłonie. Marsz, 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 marsz Polacy, marsz dzielny narodzie. Odpocznijmy polskie pracy w ojczystej zagrodzie. Odpocznijmy polskie pracy w ojczystej zagrodzie. Przejdziemy złe i woły nie podpa się w Mijowie. Zimą na tym gęskim my nie staniemy w Krakowie. Zimą na tym gęskim my nie staniemy w Krakowie. Marsz, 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 marsz Polacy, marsz dzielny narodzie. Odpocznijmy polskie pracy w ojczystej zagrodzie. Odpocznijmy polskie pracy w ojczystej zagrodzie. Od Krakowa miła droga, tam wiedzie bramy. Gdy pobije mnie za wroga, wejdzie do Warszawy. Gdy pobije mnie za wroga, wejdzie do Warszawy. Marsz, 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 marsz Polacy, marsz dzielny narodzie. Odpocznijmy polskie pracy w ojczystej zagrodzie. Odpocznijmy polskie pracy w ojczystej zagrodzie. Na królewskim ustawiony zlecą orły białe. Główną działa jedną dzwoni Polakom na chwałę. Główną działa jedną dzwoni Polakom na chwałę. Marsz, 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 marsz Polacy, marsz dzielny narodzie. Odpocznijmy polskiej pracy w ojczystej zagrodzie. Odpocznijmy polskiej pracy w ojczystej zagrodzie. Tego tempa świeć wspaniały popłynie do świnie. Wieczną zgodą piosą chwały Bożu naszej gminy. Wieczną zgodą piosą chwały Bożu naszej gminy. Marsz, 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 marsz Polacy, marsz dzielny narodzie. Odpocznijmy polskiej pracy w ojczystej zagrodzie. Odpocznijmy polskiej pracy w ojczystej zagrodzie. Kibitka. Anonimowa pieśń z początku XIX wieku przypisywana Teofilowi Leonartowiczowi. Opowiada o młodzieńcu wiezionym w kajdanach na Sybir. Dumny młodzieniec, nie bacząc na gniew Moskali, śpiewa, że może nauczyć ich, jak wolność czuć. Tam biały tuman, rysie i trzewie, jak uraganu trzęsisty pył. Tam biały tuman, rysie i trzewie, jak uraganu trzęsisty pył.
Jest to Kujawiak autorstwa Jerzego Waldena. Melodię napisał Henryk Wars. Pieśń wyraża tęsknotę za ojczyzną, rozproszonych po świecie żołnierzy. Uosobieniem tej tęsknoty jest rzeka Wisła, którą proszą o szczęśliwy powrót do kraju. Najpopularniejszą pieśnią powstania styczniowego. W latach I wojny światowej stał się ulubioną pieśnią legionistów. Autorem marsza jest Władysław Anczyc, poeta, dramatopisarz i działacz ludowy. Pierwsza zwrotka pieśni to typowy marsz nawołujący do walki zbrojnej. Trzy pozostałe zawierają wspomnienie aktualnych wydarzeń, rosyjskich represji popowstaniowych, amnestii. Wzywają do wytrwania i zapowiadają zemstę. Nie.
Kancie nasz. Pieśń Adama Kowalskiego, legionisty pierwszej brygady i wnuka powstańca styczniowego, poświęcona marszałkowi Józefowi Piłsudskiemu. Nieznany. Słowa Artur Opman, muzyka Władysław Jeziorski. Pieśń poświęcona żołnierzom, którzy swe młode życie oddali za ojczyznę, otrzymując w zamian jedynie miejsce w zbiorowej mogile. Jej przesłaniem jest pamięć o bezimiennych bohaterach.